Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Sembut Menteri Rangba kejelau ba Prestone tensong hane kesengi galai terik uleber arjar arpway ulapan pau bak Sorkar ka Thrang ban Thaw ki civil subdivision baru ban kentiu ya ki civil subdivision sya ki district hanrei kumba ka long menta ka Sorkar ka don ha ka jingdu na pisa bat menta ngampat la ban ong ai halor kani hanrei ulapan pau pan bak Sorkar ka Thrang ban pun urlong ya kani ka jing kwa jong ki pajbat habai dai bat ke jingsuki bantai ki surak nakaliang usembut Menteri Rangba gulaong ba kidon ki jinge namar kidon ki jaka ki ba kiyakni shiyeng shisem hanrei nakaliang jong ke Sorkar menta kala Thaw ya ka komiti ban kli da ka deputy commissioner ban pej ya kani ki jinge harangkat bat ki jinge trelang bat ki noksen jar jong ki Hima ki raj bat kisnong ki Thaw ni nakaliang ko men ni wish ya katang ni rungi kwai ba don ki jaka ke bengin create biang ki civil subdivision don par ki civil subdivision ke bengi kwa ban upgrade syaka district level te tang be kan ni ngidang ya walk out wada ngila na ngi la ya menta namar pi ka financial development pa bubur te ka tang empat not ban ai ban ong bengin kular langin la ban le no ne ngin kham le khamadin te ka syong de ko mo pi ha ka financial position joka state government kini cuma ke biar saya kapor ke MUI pakai MDA mentah dia ya kan ni pi ke progress report ngin ai pa election ni na ai mentan le im bisar pai ba so upai ba no bisar un pe ke ke progress report ke bangi ngin ai ha ka art lai ngatai kata bla sai kedar te un pe upai ba kalong ko ngatai i number ba kalong ni politically la dangi ai mangi kamu long no i peniksan dala de dan rai upai ba un pe ke groundwork kalong no la ka development ka duit di sektor berpihak ni kapur ya kata mau di kasyonga ki pajba bagian bisa tapi je biar lah saya kan road sektor khas Prestone berpihak insya ni kalau untuk mentah kalau kami bang siap mau dah kai berpidan berkentuan kebangang sumut banoi kalong tak ni ngiat ni persang menjadi Prestone nak kalian ke department jangan nadu ke department nadu ki officers ki engineers berpoi ngiat Prestone bala kumdoban penting naba kumang pika road sektor mangi i ba kan ni ka we na ki butlum jongka roi kapar jongka jelam ni kala jongka we na ka daw ma pi ni bu na ka leng jonga bu ka special focus kumno begin la ban penting na ba ki surok ki lenti ka skin ha ka we po ka jaka jongka mikla ban koi kan internet kan bit kan biang khang ban pensuk ik pai ba ha ka yai ka yang jongki aku nak order ke Sorkar kan orang ni macam penhek sok abang ibun segi senong di Thaw kita kira semua kemudian men ai ke cakap tu mungkin pi ya kan ni pada komo pi mentang ngala ya ka we kelenti berkata kalau bagi Thaw lupa ada ka komiti to be headed by deputy commissioner in penin board nadu ka DC revenue in penin board ki department berrepair nanti in penin board langi ki board senong di Thaw la de usim la de ki sodar la de ki rang basnong kenang ba hakapor mengi survey kin don lepa ke jingya discuss paki bakin sko bahaban aja ka kanang ba kan like ni katai nama dan ngi layo sanction le game aja ka kamot kalong ke jing dunong ka bakna apa fai buat sport buat strong ni ni expect kai ba kan ka Sorkar kan kam no itaki cable car ya kan ni dang shong meeting men sisgi kumo pinang don ko to workshop ke jingi te mentakin ngadang api ka ka report akaba mareyo ke report na to workshop ka bagi shong nama kidon ke expert ki department ni ba kin submit ini report dan nakaleng ko ban isim na kalai kay ka bangila namar ba ngin yo sanction lembaga to ka integrated World Bank fund integrated transport ko ngin don nila irma terbang na kita cable car nila irma terbang na kita undo bangin penbun ki linkage social kenang bagi surok ke jumi kin nam sakut ni kenang bangin pendunaru ya kata bijak te kini project wa don apoka discussion na ka workshop kami long tingidang up da stang ya ka recommendation na ka workshop then minsa take a call itu kini ki cable car semua tak tak source log na wat gi cakap ko no ki banggan ni ki lenti sempit ko apa le na ko do so we pat bro katar ka de ya mentangi stang so na source log namar bangidang ikren ko mo ya kanika public mobility hapo slong nga i lai si tom sa de menta ka focus ngi ya ta thik na po slong then hadin nang ta nang la de ka fast phase ka bangina la hapo so slong ka bangi i ba kalong jing metoy sa then in sahir sa sigi nong ka
Sun ka iga status jengka project surak na sirpi sidu tamabel. Kalau menang lah keren. Te dang don ki stretch kata ni kiba ka jingya kun teng ke jingya claim ka kantor claim. Kum kita raja kami. Mau pi ka ba ke berjenjang kita. Mentah hakalis mi ka keteng subuh kerteng jopi. Te hadin pada le su para jopi lanin men jopi ulai semua ber ong ba em kan ke jonga. Pi kita ki don haka jingya haka claim ka counter claim kadang mi sya de long don ke bagum kita te nga ai kin soction ni disi bi sio bahaban sort out ni kloi ka tala kadang ba lak no ngin yo ban pelan no bisa bangin yo ban take over ya kadang bangin hand over sya ka ne sya